Kako ste drugačini, dobro dođete u najnovo do video. Prekjoti! U najnovo do video na mog... I broći li još na video? Moj kanal, DSK, igra me ne igra, se ne sk... Abi, legni! I odi me start, odim odmah da igram. Ajde, ovo igra je SAS 3, se vi kod svoje SAS, a kind, ne znam. Ima i SAS 4, a SAS 3 mi je pouba. I zato ja snimam SAS 3. Do ovo ostavljam link. Ko sakate ušte SAS, like. Neka ima 20, ne, 10 lajka, neka ima ili 5 lajka, ja neka snimam. Crkni. Ako mi je strašno gledan, si nas okrivišta. Snimam. Prat se ga najde. Da repetiraš. Da se odlijel. Vatke me kladvo sandvič. Snimam. Kladvo sandvič. I dobro, drugačija, posle kladvanje tovo sandvič. Odme na nova partija. Restart. Odi me... Start. Pod kebe! Ki čekam zombinjata dole da ih ubijemo, da ću da ovdje idat. Ali gledat. Čut. Kaj ste zombinja... Aj! Da je zombinja gnasni. Ljubav. Nak. Ja, nak. Buda tu. Zat, nema me fatat. Ava. Ava, glede što ti si. Ava, ne znaš ti. Bud, cela ta. Brat, ne. Ljubav. To je drugačinja, to je životo. Čekaj, ovaj me sad bask mini. Samo da se vratam nazad. Brat, da se vratam nazad može? Siš. Ne, brat, ne. Sediš. Ja ti se bloknam, ki se vidiš na video! Izvijem, drugače, treba ovdje skrenje. Ali gubara nešto. Sako, čekaj. Ne znam niko da gubara ovdje nešto. Čekaj, da gdje još. Ne može da napalje da hlata ten tako. Ja da pušim. Zvijeti, dobra. Ko je rešiv, rešiv. Ko je ne rešiv? Zdravi živ. Брат, види атентат ми вършат. Що? Що? Брат. Не мога да вече си пълното. Реков! Кендри, ме наместо на вибрации идва. А може да излезам от това? Брат. Чакай, другарче. Сега ке скратим. Мислам дека се враќаме назад после... Чекай, са, таквам нещо, не може да ми се пушта да вакви... А не, чепкам го на ми кучица, така да... Ака чепкам, ти са ми бапит. Копче на навигации бил. Одим старт. Да извършиме една мисия. Challenges. Да извършим само има и мисли в играта. Така да старт. И одим една мисия да извършим една. Трябва да ги убием с тези зомби. А какво кера? Сакам да видам кое зомби ке дой първо. И пукам за да...
ben güçlüyüm. Me rešio. Da li znate što je me rešio? Restart, nula. Bra. Face game off. Tako da me na drugom, da me pak na misiju. Single challenges. Imam drugi da vršem bez konečnjom challenge. Ne znam kje probati. Ajme na proto. Ajme tu ušte challenge-ov i da li da go završuvam i ovo video. Nekaj bo to tako snim. Bet gdje služam zombinjac. Čekam tuka. A ja prvo to što ljubim. Čekaj, ti bi da vidi. Sad vidiši. Healing da pram. Ne znam drugačija restart, odi me na kaj main menu, to sakam da umuti koji je dalšim video sam tako. I drugačija se nadevam deka vi se dopadne ovo gnasno video. Dokuku vi se dopadne, ne zaboravite stavite like, da mi se subscribe-nite na moj kanal i odi me do 40 subs. Ajde, najjaki. Odi me. Igrava interesna, moći kad snimam u nekoj video. Drugo. Ili su nekoj drug da igram, ili ti imaš je friends. I čao!